بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, жакъа бугеб вагӀзаялда цӀар буго: «ГӀумарул гӀадил, ла диктатурия». ГӀумар вукӀана халифа, радияллагьу гӀангьу, гӀадилав чи, гьев вукӀинчӀо диктатур, жиндиего бокьа-бокьараб жо гьабулев. Гьедин абун буго цо кӀудияв хӀакимас, бетӀерас, ГӀумар вукӀана диктатурин абун. Аллагьас жиндирго заталъе хъвана нахъе хутӀи, жиндирго халкъалъе Аллагьас тӀад гьабуна паналъи. Такъиюддин ал-ХӀасан, радияллагьу гӀангьу, цо къоялъ цо унтарав чиясухъе ваккизе вачӀун вуго. Гьес абун буго: «يا عبد الله، كيف تجدك الآن؟ Гьанже щиб хӀал дур бугин?» – абун. Унтарав чияс абунила: «يا تقي الدين، أرى موتا عاجلا ولا قدرة لي», дида бихьулеб буго хехаб хвел, гьелъие къудратги дир гьечӀо, «وقبرا موحشا ولا مؤنس له», гӀадамал жанир гьечӀеб хвел, хобги дида бихьулеб буго, рекӀегъалъе чи гьечӀев, «وجنة أزلفت ولا عمل لي», гӀагар гьабун бугеб алжанги бихьулеб буго, гьелъие гӀамал дир гьечӀо, «وجحيما سعرت ولا حيلة لي», буркьараб жужахӀги бихьулеб буго, гьелдаса ворчӀизе дир хӀила гьечӀо, «وميزانا معلقا ولا حسنة لي», рарал цӀадирабиги руго, гьелъие лъикӀлъиги дир гьечӀо, «وصراطا منصوبا ولا جواز لي», ккураб сиратги буго, гьелдасан тӀасан вахине дида кӀолеб гьечӀо, «وربا غفورا ولا حجة لي», мунагь чурулев БетӀергьанги вуго, гьелъие хӀужжа дирги гьечӀо. Агь, موت عاجل, абун гьес, хехаб хвел, жанив чи гьечӀеб хоб, гӀагар гьабураб алжан, боркьараб жужахӀ, лъураб рарал цӀадираби, лъураб сират, мунагьал чурулев БетӀергьан. Гьев унтарав чи хвараб мехалъ, гьев Такъиюддинида макьилъ вихьун вуго хун хадув. Гьес абун буго: «يا عبد الله، كيف تجدك الآن؟ Гьанже дур щиб хӀал бугеб, ле лагъин?» – абун буго гьес. Гьес абуна: «Ле, Такъиюддин, أدخلني ربي واسع جنتي, Аллагьас дун лъугьинавун вуго гӀатӀидаб, лъугьинавунин гӀатӀидаб алжаналъувин», – абун буго. ХӀасаница абун буго: «Сундалъун мун жанив лъугьун вугев?» Лъугьарун гьес абунила цинги: «بفضل لا إله إلا الله». «Ла илагьа иллаллагь» абураб рагӀиялъул тӀокӀлъиялдалъун дун Аллагьас гӀатӀидаб алжан жанив лъугьинавунила. «الله ربي لا أريد سواه، هل في الوجود حقيقة إلا هو». Аллагь вуго дир БетӀергьан, гьев гуро дие вокьун гьечӀо, гьаб ватиялъулъ хӀакъикъат гьев гурун гьечӀо. «يا خادم الجسم كم تشقى لخدمته», ле, чорхое хъулухъ гьабизе хьвадулев чи, кидалъизегӀан дуца гьелъие хъулухъ гьабизе бугеб? «أتطلب الربح مما فيه خسران», дуца хайир, дармилъ къей буго жола жанисанис тӀалаб гьабул бугеб? Мун нафсалде вусса, дуца гьелъул хиралъиги камил гьабе, «فأنت بالنفس لا بالجسم إنسان», мун вуго нафсалдалъун вугев чи, черхалдалъун гьечӀо мун инсан. Дуца дур кӀиябго квералъ щулаго Аллагьасул динги кквей. Кинабго гьаб ракьалъул агьлу дуде данде чӀвараб мехалъ, дуца абе гӀемер: «يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث», дур кумекалдалъун дица кумек тӀалаб гьабулебин абун. «إذا عاداك أهل الأرض», ракьалъул агьлуялъ дуде тушманлъи гьабураб мехалъ, халкъалъги дудаса лъутараб мехалъ, цинги гӀадамацаги дуде инкар гьабураб мехалъ, мун пашманлъуге, дур хьул къотӀуге, «إن معك من لا يغفل ولا ينام», мунгун цадахъ вуго гъабуллъуларев, кьижуларев чи. МухӀаммад аварагасда аскӀосан, гӀалайгьиссалам, ун вуго цо пуланаб къоялъ ГӀумар асхӀаб. аскӀов, МухӀаммадида аскӀов вукӀун вуго, гӀалайгьиссалам, гьев Абу Бакр Сиддикъги. Гьев Фарукъида гьев ватун вуго, гӀодизе ратунин кӀиялго, я Бичасул аварагин абун буго, мун, нуж кӀиялго сунца гӀодизе гьарул ругин абун. Аварагас абунила, гӀалайгьиссалам: «Я ГӀумар, ле ГӀумар, валлагьи, лав гӀаззабана Аллагьу жамигӀан, нижее Аллагьас киназего гӀазаб гьабунани, лам янжу минна илла анта, я ГӀумар, ле ГӀумар, мун гурони хвасарлъиларин», – абун. Балагье, мун цо ГӀумарида абулеб аварагас, ниж киназего гӀазаб гьабунани, мун гурони нижер хвасарлъуларила, ГӀумар. Гьеб кӀодолъи гӀела аварагас гьесие гьабураб, гьесие нугӀлъи аварагас куцарав чи вуго ГӀумар, я тилмиза агӀзами устазин, бищун кӀудияв устарас куцарав цӀалдохъан вуго гьев ГӀумар. Гьев вуго МухӀаммад авараг, гӀалайгьиссалам, вукӀараб школалъул деканасда къватӀив вахъарав выпускник вуго ГӀумар, цинги Абу Бакарги Билалги жинда жанир рукӀарал. Гьев хӀакимчияс абулеб буго ГӀумарил хӀакъалъулъ халкъалда цебе ГӀумар ибн Хаттаб вукӀанила жиндие бокьараб жо билълъанхъизабулев диктатор. Гьанже нилъ ина, хириял диналъул вацал, судалде рилълъина нилъ, гьев хӀакимасе суд гьабизе хӀакимасда цебе. Нилъ рилълъина судалде, МухӀаммад авараг судиялъул бетӀер тун вугев, гӀалайгьиссалам, Абу Бакр Сиддикъги гьесул кванариса вугев, ГӀали асхӀабги гьелдаги кванариса вугев. Кванариса гурони нилъеца абиларо, щайгурелъул гьел киналго руго мин асхӀабил ямин, квана рахъалъул чагӀи руго гьел, квегӀ рахъалъ гьезул чи вукӀунаро. Гьединго гьев хӀакимчи вуго, нилъеца гьеб жо гьеб алжаниб гьесие суд гьабизе буго, гьеб алжаниб ГӀумарги вукӀине вуго, хъваццугине вуго гьев хӀакимчи ГӀумарида гьеб жо гӀунтӀизабураб. Гьев, цинги гьев гуккун вуго жиндирго хъулухъалъ, жиндирго гӀолохъанлъиялъ, жиндирго боцӀуца, тушбабаца абичӀел рагӀаби абун вуго гьев бусурбабазул хӀакимчияс. Тушбабаца абичӀо, цинги цо самозванцаца гурони, пасикъзабаца абичӀо ГӀумарил хӀакъалъулъ гьеб, жал бусурбаби ругин абун, жидецаго цӀар жидер гьабун бугел чагӀаца абун гьесде гьеб. Нужеца дие изну кье, хириял диналъул вацал, дица нужее бицине, гьесие суд гьабиялда цебе цо дагьабго жо бицине гьев ГӀумарил кӀодолъиялъулъ. Цо кӀудияв Египеталда вукӀарав гӀалимчияс бицунеб буго, жив цо пуланаб къоялъ гӀодов чӀун вукӀанила исламалъул кӀудияв шайихгун, Ал-Марагъи абун кӀудияв гӀалимчи вукӀана, гьевгун цадахъ. Цинги нижер исламалъул хабар кканила гьениб. Щайгурелъул гьев гӀалимчиясул исламалъул гурони гӀодов чӀараб мехалъ тӀокӀаб хабар букӀунароан. ТӀокӀаб гьес бицунароан. Щай? Щайгурелъул гьев гӀалимчиясул гьанги, биги, тӀонги, малъги, цинги ракьаги, гьаракьги, чӀаголъи, хвел, ворчӀи, макьу кинабго исламияб букӀана гьесул. Гьес абулеб буго, жинде гьев Марагъи абулев чияс бицанила, рахӀимагьуллагь, гьес абунила, ле, бусурбаби исламалде рачӀине кканани, цогидал къватӀисел чагӀи бусурманлъизе кколин абун буго кӀудияв гӀалимчияс. Капурзаби, цогидал чагӀи бусурманлъизе кколин абун. Гьел жанир лъугьарани исламалде, бусурбабиги гьезда нахъе лъун, гьелги бусурман гьарилан абун буго. Гъов гӀалимчияс гъосде абунила: «ИшрахӀ ма такъулу, я имам, дида бичӀчӀулеб гьечӀо дуца бицунеб жо, дие шархӀ гьабе, дие цо баян кье дуца бицунеб жоялъулилан». Гьеб мехалъ бицанила гъов кӀудияв гӀалимчияс, цо пуланаб къоялъ жиндирго кӀиябго ясги ячун, жив рекӀанила поездалда. Жидеда цадахъ яханила цо англичанай. Жиндир кӀиябго ясалда аскӀов гӀодов чӀанила гъой англичанай. Гъоркье рещтӀараб мехалъ, гъой станциялде щун гъоркье рещтӀараб мехалъ, гъой кӀиябго жиндир гьитӀинай ясалъ абулеб бугила жинде: «Ле, дир эмен, жедее ГӀумарил хӀакъалъ бицунеб тӀехь босейин», – абун бицунеб. ГӀажаиблъи гьабун цӀехолеб буго гӀалимчияс: «Я, дир ясал, щиб гьабизе дица нужее ГӀумарил хӀакъалъ бицун тӀехь босизе кколебин?» – абун. Гъоз абунила: «Гьагъай жидер цадахъ рекӀарай англичаналъ гьадаб нилъ гьадаре щвезегӀан ГӀумарил кӀодолъи бицунеб букӀарин», – абун. Я Рабб! Гьеб мехалъ гьав инсуца абун ясалде: «Я, дир ясал, 70 нухалъ бицана дица нужее гьеб ГӀумарил кӀодолъи. Нужеца дидасан тӀехь босизе тӀалаб гьабичӀоха». Цо нухалъ англичаналъ бицунин абун, гъол ясаца тӀехь босизе тӀалаб гьабун буго гьав инсудаса. Гьел цинги нилъ руго, къавм буго цогиялда нахъе лъугьунел чагӀи руго нилъ, хӀатта ХӀабибасул асхӀабзаби лъаялъулцин цогидаб жоялъул бицинаро. Гьей англичаналъ Цинги нугӀлъи гьабулеб буго гьелъ, веццулев вуго гьев ГӀумар, гьелъ бицараб жоялъун гьев кӀудияв Шейхул Исламасул ясазе рокьи кколеб буго гьев ГӀумарихъ. Цинги гьав бусурбабазул хӀакимчияс диктаторин абун жинда тӀад бугьтан толев. Нилъеца гьев хӀакимчиясе дуниялда хӀукму гьабизе кканани, ахираталъул хӀукму гьесие цо дагьаги кӀудияб буго. عمر، ما تقول في عمر؟ ГӀумарил хӀакъалъулъ щиб эс абулеб? Гьев чияс абун букӀарани гьеб диктатор вугин абун, Брежневасул хӀакъалъулъ, Ленинил хӀакъалъулъ, Муссолинил, Картерил, цинги цогидал чагӀазулъ гьес абун букӀарани, гьеб калам Гитлерил хӀакъалъулъ абун букӀарани, гьеб калам битӀараб калам букӀина гьесул. Амма цинги Къуръан жиндихъе рещтӀунев, Къуръан рещтӀунеб букӀараб аварагасухъе ГӀумарил пикруялда данде кколеб букӀана Къуръан. ГӀумарица цо жо ракьалда абураб мехалъ, гьадин гьабун лъикӀ букӀинарищин абун, чанго аят рещтӀана гьесул пикруялда данде ккун. Гьесул хӀакъалъулъ гьеб жо аби буго кӀудияб бугьтан, гьесие жаза гьабизе буго живго Аллагьас. Щиб диктаторият букӀараб ГӀумарилъ? Цинги нилъеда лъала диктаторият буго гьев жиндиего бокьараб жо гьаби. Чан заключенныйха ГӀумарица ккозе ккун къедал жанив рехарав? لا أحد, цогӀаги чи рехичӀо. Чан камерал жанир ГӀумарица гӀалма рехарал? ЦогӀаги чи рехичӀо. Чан нафс ГӀумарица чӀвараб? ЦогӀаги чи чӀвачӀо. Цинги гуккизе гуккун чан гъурущ, цинги бюджеталдасан ГӀумарица бикъараб? Цо гъурущ бикъичӀо. Нужеца лъикӀ гӀинтӀаме, хириял диналъул вацал, ГӀумар нилъеда лъазе кканани, гьев кинав чи вукӀарали. КӀудияб балагь буго гьединав лилипутас кӀудияв великанасда гӀайиб чӀвай. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам, ГӀумарил хӀакъалъулъ, радияллагьу гӀангьу: «لو كان نبي بعدي لكان عمر», дида хадув авараг вукӀунев вукӀарани, ГӀумар вукӀинаанила авараг. Дида хадув жиндихъе вахӀю бачӀунев чи вукӀарани, ГӀумар вукӀинаанила гьев чи абулев аварагас, гӀалайгьиссалам. ГӀумар вуго Аллагьас мацӀалдаги ракӀалдаги хӀакъаб жо кьабурав чи. Кинаб диктаторият гьесулъ бугеб? Гьесулъ букӀана ГӀумарилъ инсаниятги, гурхӀелги, гӀадиллъиги. Нуж гӀидалъ гӀинтӀаме цо гьесул ккараб къисаялде. Цо пуланаб бецӀаб, гущаб сордоялъ, кьварараб хасалил сордоялъ ГӀумар вукӀун вуго къасе вахъун сордила. Гьесда бихьун буго цо бакараб цӀа, гьаб сордо гвангъизабулев. ГӀумар вилълъун вуго гьеб дуниялда бугеб цӀаялъухъе, ахираталда бугеб цӀаялъухъе хӀинкъун, щивда вуго гьеб цӀа дуда нахъайин абун гьелъ азе бокьун, лъица бакараб жо дуда бугдайин абун. Росги хварай, васги хварай, къорола ятун йиго, гьеб цӀаги бакун сабилъ гьениб. Чвахулеб магӀуги бугила гьеб къоролалъул, лъун бакун цӀаги бугила, цӀадуда тӀад хьаги бугила, хьагида сорун лъугьун гӀисинал лъималги ругила гӀодилел. Гьезул цояс абулеб бугила: «أمي أكاد أموت جوعا», я дир эбел, дун холев вуго вакъуца. Цогияс абулеб бугила: «Я дир эбел, дир хьалбахъ гӀучӀада мун гурхӀайин», – абун. Лъабабилев васас абулеб бугила: «Я дир эбел, дир рухӀ бахъиял цебе дие квен щоларищин», – абун. ГӀумар чӀолев вуго гьенив, цинги дуца лъикӀ гӀинтӀаме гьеб жо абурав чи: «إذا غرك مالك», дур боцӀуца гуккун дуца гьеб абун батани ГӀумариде, Аллагьас Къарунги Къарунил боцӀиги ракьулъе кьинабуна. «إذا غرك سلطانك», дур хъулухъалъ гуккун дуца гьеб абун батанани, Аллагьас ФиргӀавн ралъдалъ гъанкъизавуна, «وهذه الأنهار تجري من تحته», гьалила нужее дуниялда алжанал, цинги гьалила жинда гъоркьан рилълъун ругила ал гӀоранин абун жинца абурав, Аллагьас гъосда тӀасан рилълъинарун гъол гӀорал, гъос кьвагьарун рукӀан гӀоралде гъоркьан риччан, гъосда тӀасан рилълъинарун гъол гӀорал. «إذا غرك عقلك», гӀакълуялъ мун гуккун ватанани, Гьаман Аллагьас дуе жужахӀалъул цӀинда рехана, амма дур черхалъ мун гуккун дуца гьеб жо абун батанани, Убай ибн Халаф абурав чи цинги цӀадаве лъугьана, дур къуваталъ мун гуккун ватанани дудаги дуда релълъаравги, мун балагье ТӀадегӀанав Аллагьасул къуваталде. ГӀумар вуго, хириял диналъул вацал, киналго бусурбабазул чӀухӀи вуго гьев. ГӀумар вуго 10 сонги, анлъго моцӀги лъабго къоялъги бусурбабаз жинца халифалъи гьавурав, гьезие хӀукму гьабурав чи. Сардилъ ГӀумар кьижичӀо, гьеб жиндир халифатул заманалъ жаниб, кӀиябго магӀу, цин магӀу чвахун гурого, гьесул кӀаркьада мухъ букӀана, гьадинаб канал букӀана билълъараб гӀемер гӀодиялъ, цинги гьадин бахъараб мухъ букӀана лъим унел гӀадаб. Цинги гьев ГӀумарица гьанже ругел хӀакимзабаца гӀадинан, Доба Швейцариялда, Америкаялда боцӀи лъечӀо бикъизеги бикъун. Гьединго цинги цогидаб Вашингтоналде, добе Парижалде гьумер буссинабичӀо, ГӀумарица гьумер буссинабуна, цохӀо балде гурони буссинабичӀо. بسم الله الرحمن الرحيم. فول وجهك شطر المسجد الحرام. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, дуца Масжидул ХӀарамалдехун вуссун байила какин абун. Гьеле гьеб бакӀалде гурони гьес гьумер буссинабичӀо. Нужеца гӀин тӀаме, ле, гьеб жо абурав хӀакимчи, щиб жо абураб ГӀумарица гьев бесдалазул эбелалде. Гьес абулеб буго: «Я аматалла, ле, Аллагьасул лагъила, гъараваш, дуе щибилеб бугин абун, щиб жоялда мун зигардилей йиги?» Гьелъ абунила: «Гьале гьал ракъуца холел лъимал руго, дида аскӀо гьезул цинги рухӀ хвасар гьабизе квенги гьечӀин абун. Дица хьагги лъун буго цӀадуда, гьенир жанире чӀинхалги рехун руго, гьел лъимал кьижизегӀан, гьезул цо хьул къотӀилареб къайдалда гьел кьижизегӀанин абун». Цинги гъолъ, цингиги Фарукъица абуна ГӀумарица: «Сундасан хадуца гӀарз бахъун бугин?» абун. Гъой чӀужуялъ абунила: «Аллагьа, Аллагьа, ГӀумар, ГӀумар вугин халифа, гьесие бихьилин метер Аллагьас гьабулеб жо», абун. Гьав ГӀумар вукӀин жеги гъолда лъаларо. Гъолда цеве чӀун вугев чи ГӀумар вукӀин лъалев гьечӀо гъолда жеги. ГӀумар жиндирго рагӀияталда аскӀоса ине бокьараб мехалъ, цо чӀухӀарав ретӀелги ретӀун, гӀадамасда ватӀа вахъулеб къайдалъ хьвадулев вукӀинчӀо, яги цо чӀухӀараб джинпалги ретӀун, батӀа вахъулеб кӀудияб жувалдалъун, цинги халкъасда ватӀа вахъулеб къайдалъ гьев хьвадулев вукӀинчӀо, гьес ретӀунеб букӀана 17 рукъи бараб ретӀел, цинги батӀа-батӀияб кьералъул. Гьединан хьвадулев вукӀана ГӀумар. Гьес гьелде абунила: «وما شأن عمر؟» Э, ГӀумарида щиб лъалеб, ГӀумарида балъгойищ лъалеб, мун гьадинан гьанив йикӀин абунго ГӀумарица гъолде. Гъой чӀужуялъ абуна цинги, гӀенекке нуж гъолъ абураб жоялде: «أيلي أمرنا ويغفل عنا؟» Нижеда тӀадги вукӀунев, нижедаса гъапуллъизеги гъапуллъулев чийищ вукӀунин абун. «أيلي أمرنا ويغفل عنا؟» Гьевго ГӀумар, хириял диналъул вацал, ГӀабдурахӀман ибн ГӀавф вачӀун цо къоялъ гьесухъе сардилъ, цӀорораб хасил букӀун буго. ГӀумар вугила цо тӀадагьаб ретӀелги ретӀун, гьесул цинги къуватаб черх бугила сородила. Гьес цӀехолеб буго гъосде: «Ле, ГӀумар, дуца щай тӀадагьаб ретӀел ретӀун бугеб? Щай хинаб ретӀел ретӀунаребин?» абун. Гьес абуна цинги: «Я ГӀабдурахӀман, дида ракӀалде щвана мискинзаби, гьезда бугеб къоги, فأردت أن أشاركهم شعورهم, дие бокьун буго гьезул чувствогун гӀахьаллъизе, гьел руй къайдалъ гьезда гъорлъ рукӀине къваригӀун бокьун буго дин», абуна ГӀумарица. Гьелъ ретӀана дица гьеб цинги ретӀел. Нижеда тӀадги вукӀунев, нижер амруялдасаги гъапуллъулев. ГӀумарица кӀиябго бералъ магӀу ккечӀила гъосул, магӀу чваханила. РакӀги гъосул кьабунила, цинги гъос кӀиябго хӀатӀиде гьури биччанила, кибе? Министерство снабжениялде, жиндирго. Гьес абун буго кӀалтӀа вукӀарав хъаравуласде: «Ле, хъаравул, цо хандал мешок жиндир мугъалда баччизабин», абун. Гъов хъаравулас абунила: «Дудайищ баччизабилеб, амирул муъминин, дуе гӀоло нижецайищ нижедайищ баччизабилин?» абун. ГӀумарица абунила: «Жинда баччизабин», абун. Чанго нухалъ суал кьун буго: «Дуцайищ баччилеб, яги дудасанищ баччилебин?» абун. Гъос абун буго: «Гьеб дида баччизабе». Гъов махукъабидасул кӀалтӀа вугев, цинги дов дворникас гӀадин абуна ГӀумарица: «Дида баччизабин», абун. Гьав хъаравул вугила мехтарав чи гӀадинан виххун, гьев чи вуго халифа ГӀумар, щиб абилеб лъаларгун, кӀалдибе рагӀиги бачӀунаргун лъугьун вугила гьав хъаравулги. Баччизабун буго гьав амирул муъминасда гьагъасул мугъалда гьагъа мешок. Востокалдаги западалдахунго дуниял рагьарав чиясул мугъалда баччизабулеб буго хандал мешок. Нахъеги цӀеханила гъос: «Ле, ГӀумар, дудайищ гьаб жо, дуцайищ баччизе кколин?» абун. Гьеб мехалъ гъос абуна: «ثكلتك أمك», ле, дур эбел гӀодов гӀадав гӀадин абулеб рагӀи букӀана, дуца дида баччизабе гьеб, мунищ вугев къиямасеб къоялъ дир мунагьал рачунев чи. Дица рачуна дир мунагьал, дида баччизабин гьебин абун. Хириял диналъул вацал, жакъа нилъер хӀакимзабаца щиб жо баччун бугеб ГӀумариде, диктатор вугин абизе кканани? Гьел чагӀаца ханжу мугъалда баччичӀо, гьез рачун руго мугьазул цӀурал гьирал. Рачун руго гьез. Кибго рахъалъан исламалда данде рагъги балеб буго. Цинги гьез рачун руго жедерго мунагьал тӀадеги, жедерго цогиязул мунагьал. Цинги умматалдаго зулму гьабулеб буго. Амма ГӀумарицайин абунани ханжу баччана. Гьес цинги рос хварай къоролалъе гьев цӀадуда цевеги чӀана, гьес гьенивги вачӀун, ханжуги бахъун, нахги жубазабун, гьоцӀоги жубан, гьев чед бежизе лъугьана, цинги гьелдасаги цӀикӀкӀун гьабуна гьес. жиндирго кӀиябго хирияб квералъ босун кӀалдиб лъуна, гьагъал гӀодилел рукӀарал лъималазда цебе кквен. Гъода лъалей гьечӀо гъой хадан хутӀун йиго гъосулъ. Гъода лъалей гьечӀо гъо чи ГӀумар вукӀин, гьеб мехалъ гъой чӀужуялъ абунила: «والذي بعث محمدا بالحق», МухӀаммад авараг витӀарав АллагьасхӀаги, ГӀумаридасаги мун рекъарав вугин халифалъун рукӀинин абун. Хириял диналъул вацал, дида лъаларо кинав ГӀумарил, кӀиявго ГӀумарил кинав рекъарав вугев халифалъун рукӀинин абун. КӀиявго ГӀумар вуго, кинав гъозул рекъарав мустахӀикъав вугев халифалъун рукӀине. БестӀал кваназарулел руго, бестӀал рокьулев чияс. ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавфица абулеб буго гъосда цадахъ рукӀарал: «Ле, амирул муъминин, рогьел баккизе заман щун буго, вилълъа, дунго цадахъ как ахӀизе заманги щун бугин», – абун. Цинги гъос сордо борчӀана, квенги белъулаго, цӀадуда цевеги чӀун, хирияб квералъ гьал бестӀалзаби кваназарулаго. Щибха цинги ГӀумарица гьабураб? ГӀумар, хириял диналъул вацал, ралъдалъе гамачӀ рехунин абун, цинги цӀураб ралъдалъе гамачӀ рехарани, гъолъие щибго зарал кколаро. Гьединаб жо буго ГӀумарида гьев чияс абураб жо: унтараб бералъ бакъул канлъиялде инкар ккола цо-цо. Гьединго унтараб кӀалалда лъел татуги лъаларо. Гьединаб жо буго гьес абулеб жо. Дида гьаниб абизе кӀолеб гьечӀо, нилъее бокьун батани ГӀумарил бицине, нилъеда тӀадаб буго Аллагьасе тӀоцебесеб иргаялда шукру гьабун как базе, умматалъе гьединав чи Аллагьас кьун вукӀиналъун. Ле, амирул муъминин, гьев вилълъунев вуго, рокъове унев гьечӀо гьеб мехалъ гьев, ГӀабдуррахӀман ГӀавфица абураб мехалъ, рокъове вилълъинчӀила гъов, цо кьурал нахъаги вахчун балагьун чӀанила гъов. Гъос абулила гъо ГӀабдуррахӀман бин ГӀавфиде: «АллагьасхӀаги дица гьаб бакӀал ккеларо, дида гьагъал ратана гӀодилел, гьагъал релъанхъизегӀан гьаб бакӀал чӀун рукӀине дун». Релъанхъин гьагъал релъанхъун дун гьасинарин абун. Гьагъал лъимал релъанхъизе лъугьараб мехалъ гурони, гьагъаб бакӀал течӀила гьагъав ГӀумарица. أي حاكم هذا؟ Кинав хӀаким гьев? Кинав имам кколев гьев? Кинав инсан кколев гьев? Дуе бокьун батани ГӀумар лъазе, дуца гӀинтӀаме аварагасул рагӀиялъухъ, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «بينما أنا في السماء ليلة المعراج». МигӀражалъул сордоялъ дун зодов вукӀагойила, дидайила цо кӀудияб азаналъул цо хъала бихьанила. Гъолда кӀалтӀа хӀурулгӀинги йигила каки чурулей, дица гъоде цӀеханила, гьаб хъала лъил кколебин абун. Гъолъ абунила, гьаб хъала буго ГӀумарил. Цинги щиб гъос абураб? Аварагасда лъараб, авараг вотӀадвуссараб мехалъ, аварагас ГӀумарие бицунеб буго гьагъаб жиндаго бихьараб жо. Гьеб мехалъ хадубги абулеб буго аварагас, цӀодорлъи тӀалаб гьабун: «Ле, ГӀумар, дида дур чӀужу йикӀин гьагъай лъараб мехалъ, дица хехго гьумер добехун буссинабуна, дур дида ццин бахъине гурин абун». Гьеб мехалъ абуна: «Я Расулаллагь, дудагийищ ццин бахъунеб гӀадамасул, дудагийищ рекӀелъе жо кколебин абун, дур хӀакъалъулъги? Ле, хӀаким, Аллагьас гьединав чиясе, зулмуяв диктаторасе алжаналъуб хъалайищ балеб? Цинги гьев самовольщик гьавулев, гьедин вочит гьавулев, цинги диктатор вукӀаго, Аллагьасда бищун рихараб жо буго зулму. ФиргӀавница Аллагьин ахӀараб мехалъ Аллагьас берцинан сабур гьабуна. ФиргӀавница абуна: «أنا ربكم الأعلى», дун вугила бищун кӀудияв БетӀергьан, дун гӀадав БетӀергьан жо гьечӀин абураб мехалъ, Аллагьас гьеб жоялде сабур гьабуна. Амма ФиргӀавница ясал цинги нахъе тезе, васал хъвезе, Аллагьасул лагъзадерида зулму гьабизе лъугьараб мехалъ, Аллагьас гьеб жо хӀехьечӀо, Аллагьас абуна ФиргӀавниде: «Мун гьеб балда чӀа, гьел чагӀи руго дир лагъзалин», – абун. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «Дица вахӀю гьабунила Мусал эбелалде, дуца гьев васги хахизаве, мун гьесда хӀинкъани ФиргӀавница хъвеялда, дуца ралъдахъе рехе гьев чи», – абун. Хириял диналъул вацал, цо чагӀазда хӀинкъун вугонани, нилъеца абилаха дуе нахъис рокъове вачун, тӀаде киритги бан тейин гъорин абун. Гьеб буго гӀакълуялда рекъараб жо. Амма нил гӀурулъе рехин абураб жоялъул магӀна щиб? Киве гъов рехилев? Гъов рехун гъов больницалдищ инев, санаториялдищ инев вачун, цинги кинаб бугони бакӀалдищ инев гъов вачун, лъица гъов вачинев? بسم الله الرحمن الرحيم. يأخذه عدو لي وعدو له. Аллагьас абулеб буго, дирги дурги тушманас восев вугиневин абун. ФиргӀавн вуго цо чи, гьесул кӀиго тушман вуго, цо Мусаги, цо Аллагьги, кӀиго чи вуго. Гьеб мехалъги абулеб буго Мусал эбелалде: «ولا تخافي ولا تحزني», мун гьев рехунин абун, гьев гьалаклъиялдаги хӀинкъуге, гьев ватӀалъунин абун, гьелдаги пашманлъуге. Гьаб кинабго жо буго Аллагьас, Аллагьасул лагъзадерида зулму гьабизе кьураб гьабураб жо. Ос Аллагьин абураб мехалъ, гьеб кинабго жо буго Аллагьас щиб бугеб гьадинго болтовня, чепуха буго жив Аллагьин чӀей гъочӀи. Амма зулму гьабизе лъугьараб мехалъ, Аллагь гьеб зулмуялда вуцӀцӀун чӀоларо. Аллагьас абулеб буго: «إني حرمت الظلم على نفسي», дица дирго нафсалъе зулму хӀарам гьабуна, дица гьеб дир халкъалъеги хӀарам гьабунин абун. ГӀумарие азаналъ гьединаб хъала баларо, гьединаб диктатор вугони, Аллагь вуго гӀадилав, хӀакимав чи. ГӀумар вуго аварагас абурав, цинги дур чӀужуялдаса дица гьумер нахъбуссинабуна, цинги дуда рекӀелъе жо ккезин абуна. Гьединго гьев ГӀумар вуго, рогьараб мехалъ ГӀумарица абунила, гъо чӀужуялда абун буго, рогьараб мехалъ мун ячӀа ГӀумарихъе абун, дица гъосде абила дуе лъикӀлъи гьабин абун. Илъунухъай рогьараб мехалъ ГӀумарихъе гьанариса гӀодов чӀун ГӀали ибн Аби ТӀалибги вугила, гьединго Ибн МасгӀудги вугила. Гъол кӀияцаго абулеб бугила: «Ле, я амирал муъминин», кӀалъал ругила гъол. Гьай чӀужуялда ватун вуго нолъ квен гьабулев вукӀарав чи гъов гӀодов чӀун. Йиххун кколей йиго гьай чӀужу, гьас абулеб буго: «Вагь, гьав чи щив, цинги нолъ вукӀарав чи щинав йиххулев йиго. Жинца Аллагь, Аллагь фи ГӀумарин гурищ абураб, Аллагьас гьабилин ГӀумарин абун. Цинги жинца гурищ абураб, нижеда тӀадги тун, нижедаса гъабуллъизе гъабуллъулев ГӀумарин абун, гьебго щиб жо дица гурищ абураб». Амма ГӀумарида, ГӀумар вукӀана кутакалда цӀодорав, балагьараб жо бичӀчӀулев чи. ГӀумарида гъолъул хӀал бичӀчӀараб мехалъ ГӀумарица абула: «Гьани ячӀа, цинги мун дица гьани ахӀун йиго, дица дуда гьабураб зулму бичун босизе. Дица дида гьабураб зулму бичун босун гурони, мун гьаниса къватӀие ччаларо, дир гӀарцухъин абун буго». 600 диргьамалде бичун босун буго ГӀумарица гьагъалда ккараб зулму. Гъос кагъат хъванила. أما بعد, гьелда хадуб хъван буго: «فقد اشترى عبد الله بن عمر بن الخطاب». ГӀумар ибн Хаттабица бичун босана гьай Аллагьасул лагъалда гьабураб зулму. Гьелъие нугӀлъи гьабулеб буго ГӀалицаги, цинги Ибну МасгӀудицаги. Гьеб тӀамач гъос цӀунанила, жиндирго васияталде хъванила: «إذا أنا مت», дун хвараб мехалъ, дир мусруялдаги дир черхалдаги гьоркьоблъи гьаб кагъат, «حتى ألقى به الله», дие бокьун буго Аллагьасе данде чӀвазе гьаб кагъат гурин абун. Хириял диналъул вацал, нилъеца щиб гьабизе бугеб? Чан хӀалтӀухъанасда зулму гьабулеб бугеб? Нужеда квеш букӀунги дун, цинги дида лъаларо, амма дида рагӀулеб жо буго, хӀалтӀухъабазе гӀарац кьолеб гьечӀо, цохӀо Шамил хъалицӀараб жо гӀам гьабун абулеб буго. Чан хӀалтӀухъабазда зулму гьабулеб бугеб, жидер букӀине кколеб гъин тӀечӀого? Чан цинги Аллагьасул лагъзал цинги доре туснахъазул рехулел ругел? Чан рацӀцӀадал жидеда зулму гьабурал чагӀаца туснахъал цӀун ругел? Нуж ГӀумарил хӀакъалъулъ кӀалъаге, цинги цо гьадинаб кицин буго, гӀункӀкӀалъ дагӀба банила гъалбацӀал дандбитӀун чӀун, нилъ кӀиялго гьабсагӀат рагъизе ругин абун. ГӀункӀкӀ лъугьун буго багъизе, сенизе лъугьун буго гъалбацӀалде. ГъалбацӀги бугила гьадинги балагьун чӀун буго гӀункӀкӀухъ. Гъоб лъугӀараб мехалъ гъалбацӀалъ абуна: «Ле, гӀункӀкӀин», абун буго, «дур бицунеб жо бицун бахъанищин», абун. «Бахъанин», абун буго. ГъалбацӀалъ абунила: «Дица дуе жаваб кьеларо, гьеб мун гӀадаб гьитӀинаб жоялъе дица жаваб кьеларо, дур биги дица кӀанцӀизабун дир михъ чорок гьабилар дицин», абун. Хириял диналъул вацал, цинги чан гьединал гӀункӀкӀал ругел, гьезда релълъарал умматалъе балагьун ругел, цинги Вашингтоналъулги, цинги «يا من حاربتم الله», Аллагьасда жидеца рагъ балел, Аллагьас дуниялда жидеца рагъ лъазабурал, «دعوا الأسود في غابتها», гъалбацӀал жидерго рохьор те, «إن الجواهر في التراب جواهر», ракьулъ бугураниги жавгьар, жавгьар буго гьеб. Клеткаялъ жаниб тӀамун бугураниги, гъалбацӀ буго гъалбацӀ. Нужеца гъалбацӀалда жалго те, гьел бихьиналда жалго те, гӀадилал бусурбабазул хӀакимзабиги жалго те. Хириял диналъул вацал, цо пуланаб къоялъ ГӀумарица чу босун буго ижараялъе, гӀарацги кьун. Халифасул жиндирго чу букӀун гьечӀо рекӀине. Гьес цинги цо пуланаб сапаралде инегун, тӀад бугеб кӀигъижуса плащ бортанила гъосул. Гьев рикӀкӀалде щвараб мехалъ аскӀов вукӀарав чияс кантӀизабун буго, дур плащ бортанин абун. Гъос абун буго, ле, гьаб абун, гъосухъе чуги кьун, вилълъанхъун ун вуго ГӀумар гъоб плащалда хадув. ВачӀараб мехалъ кӀиго суал кьолеб буго чияс. Ле, абун буго, ГӀумар, дица дуда гӀажаиблъи гьабулеб буго. Мун чуги рекӀинчӀого вилълъанхъун щай ара доб плащ босизабун? Ле, абун буго гъос, дица ижаралъе гьеб босулеб мехалъ, дица договор хъвалеб мехалъ гъов чиясулгун, дица гьениб хъван букӀинчӀо, доба плащ бортанани, дун гъоб плащалда хадув ин вугин дур чуги бачун, дун хӀинкъанин дица гьабураб аманаталъе хиянат гьабизе гурин абун. Гьеле гьев чи вуго гьев ГӀумар, хириял диналъул вацал. Цоги гъос суал кьунила, дида щай дуца абичӀеб, доб дур плащ босе айин абун. Гьеб мехалъ ГӀумарица абунила, вагь, Дуда тӀад квешел гьабизе дир ихтияр бугищ? Дир личный жоялъул дуда жо абизе дир дуда тӀад квешел бугищ? Личный жо дица мун дуда хӀалтӀизабизе гьабизе кканани. Гьев чи вукӀана ГӀумар, хириял диналъул вацал. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله.